Það sem ég vildi læra í náminu var allt í sambandi við bókhald, í sambandi við uppgjör, í sambandi við ársreikning. Ýmislegt sem maður hafði aldrei gert á þessu fyrningaskýrslu, skattalögin. Það áfram manni náttúrulega bara meira möguleika, maður getur starra sjálfstætt, betur laun, meira atvinnumöguleikar. Því að í dag er krafist þess yfirleitt að bókara séu með þetta nám.